Ebet, o çıqqan künleri men, gece uyatsalar meni, men daqqa-daqqa aytırım. Asretlik, acılıq iç bir vaqıt keçmez. Sabahtan tañ qaranlığında yuqlay edik, anam rahmetlik uyattı biz dört bala, soldatlar quvdılar evden. Bu sürgünlik bize pek zarar ketirdi, bizim halqımıza. Qarbamnen bitam Özbekistana tüşeler. Qarbam açlıqtan öle. Altı ay, qaç, bir yılı varam, varmayım bilmeyim, açlıqtan öle. Faciadır, bütün milletimizin büyük acıdır. Yıllar keçti, seneler keçti, lâkin endi bugünki kününe de onıñ da menzilini biz ödeymiz. Bizim borcumız ki, şimdiki kününde, bugünki künde yaşlarımıza birinciden bu facianı unutmamaq, her daim hatırlatmaq. Mında keldim, onıñ içün bizim qartlarnı, qartbabalarnı uzaqqa apkettiler.